Үтүө киэһэнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, куйаар ситиминэн биһигини кытта бииргэ буолан олорор бар дьоннорбут. Эһиэхэ Киристээх культурнай киинин саргы түһүлгэтин сыанатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх эргэ Саҥа дьыл үүммүт күнүнэн, Таҥха киэһэтинэн Таҥха күннэринэн эһиэхэ итии төлөннөөх эҕэрдэ тиэрдэбит. Дьэ доҕоттор, оттон дьэ бу илиҥҥи кэммитигэр бу былыр-былыргаттан биһиги өбүгэлэрбит Таҥха кэмнэрин гэр араас оонньууну, бити-билгэни, инники дьылҕаларын билинэллэрэ. Бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр биһиги бу бүгүн Таҥха күнүн туһунан кэпсэтиэхпит, Таҥха туһунан. Уонна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Изабелла Степановна Сыдьаайа. Эһиги бары үчүгэйдик билэр киһигит. Изабелла Степановна Платонова Сыдьаайа кинибээтэ айылҕаттан айдарыылаах, биһиги нэһилиэкпит биир убаастанар ыалын ийэтэ, Эйэҕэс сибээтэ, ийэтэ уонна оттон кини бэйэтэ манна саха балаҕаннаах Кириэстээххэ киниэхэ элбэхтик дьон-сэргэ ыалдьыттаабыта. Уонна оттон кини бэйэтэ айылҕаны кытта алтыһан бу сиэри-туому тутуһарга дьону-сэргэни уһуйар, үөрэтэр уонна сахалыы тыыннаах айылҕаны кытта алтыһан сылдьар биир ытыктанар киһибит буолар. Оттон дьэ бу Таҥха диэн уонна кэпсэтиибитигэр Таҥха кэмигэр саамай дьэ чуумпуран, иһийэн сылдьар кэм буолар диэн этэллэр. Бу биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан айылҕаны кытта алтыһан олороннор бу кириһиэнньэ күннэригэр, түүннэригэр уруккула дьылҕаларын билээри араас билгэни оҥороллоро. Ол курдук оттон бу манна биһиги бэлэмнээтибит холобур суоруна иһиллииллэр эбиит, этэрбэс хаамтараллар эбиит, таккыга уонна билгэлэнэллэрэ, сэргэлииһиллииллэрэ уонна араас онтон атын онтон да атын хеттончаттан тахса араас бити-билгэни оҥороннор кинилэр инники дьылҕаларын көрөнүлэллэрэ, истэллэрэ диэн этэллэр. Таҥха этитиилээх кэм дииллэр, онон сэрэнэр, сэрбэнэр харыстанар ордук. Бу кэмнэргэ дьоннор ыаллар Саҥа дьыл үүнэригэр эргэ сыл үүнэригэр Саҥа дьыл бу кэмнэргэ тохсунньу 14 күнүгэр оһохторун күлүн ыраастаан, дьиэлэрин-уоттарын өссө ыраастанан, туох бааттарын барытын саҥалыы Саҥа дьылга бэлэмнэнэллэр эбит. Уонна саҥалыы уот оттоллор дииллэр. Мин билигин оттон бу Изабелла Степановна кытта кэпсэтэрбэр кини биһиэхэ манна дьоммутугар сэргэбитигэр бэйэтин санааларын тиэрдиэ, сүбэлиэ. Бу холобур манна бэлэмнэнэн кэлэн олоробут. Оттон дьэ Изабелла Степановна эн холобур саҥа сылга бу дьоҥҥо-сэргэҕэ саҥа сылга үктэнэрбитигэр туох сиэри-туому тутуһуохпутун сөбүй диэҥҥэ эн баһаалыста дьоммутун сэргирдэр кылгас соҕус бэйэҥ сүбэҕин тиэрдэргэр көрдөһүөм этэ. Күндү дойдум дьоно, үүммүт үтүө сылга ыллыктарбыт, аартыктарбыт арыллан, аһыллан истиннэр. Оҕус сыла чэгиэн, чэбдик туруктаныы, сайдыы күүскэ барыахтын. Былыргы биһиги өбүгэлэрбит эмиэ бу таҥха кэмигэр киһи дьылҕатын хаһан кини төрөөбүтүнэн быһаараллара. Таҥ таҥхалааһын билигин ото бу былыргы курдук суорунаны, этэрбэс хаамтарыы уонна сэргэни иһиллээһин буолбат. Олор билигин, билигин даҕаны бу дьиэни ыраастааһын биһиги өбүгэлэрбититтэн бу салҕанан бара турар. Онон бу кинилэр билигин хаамай биһиги туттар туохпут ыраастаныы диэн. Бу буруолатын ыраастаныллар. Ыраастанарга бу туоһунан, онтон бу айылҕа бэйэтэ түһэрбит биэтин маһынан уонна бу кыа отунан ыраастаналлара. Кыа оттон боҕуруоскай отунан ыраастанаҕын. Бу манна буолан диэннэ биһиэхэ бу элбэхтик үүнэр кытыаннан ыраастанаҕын. Оттор хаамай киһи дьиэни уоту ордук ыраастыыллар. Бу манан буоланан таҥха миэрэ буолбаттан киһи холоро сүрдээхтэн кэллэҕинэ уонна кинилэр бу сайылыкка киирэн ордук ыраастаналлара сайылыкка көһүү кэмигэр кинилэр туох баар сүөһү далыын олорор кыстаан турбут бу сайылыктарын дьиэтин барытын буруолатан ыраастыыллара. Кинилэр бу чэгиэн чэбдик олоҕу түстүүр бу буруолатыы уонна бу туоһунан уматаллара. Оччоҕуна билигин бу кэмнэргэ саамай дьон-сэргэ бэйэтин дьиэтин ыраастанар эҥин кэмнэрэ буоллаҕа дии, холобур. Оннук онон буолан ити этиҥ түспүт маһынан уоннаттан манна суруйалларынан көрүү кыта чүө баа кэлэр дии. Чүүй баайдыктан Бу кытыан ото ыраастыра. Бу бэйэбит киһи Бу киһи биһиэхэ оттор бэйэбит буоллахтара үүнэр, дии. онон бу билим дьоҥҥо наар көрдөрөбүн, кэпсиибин даҕаны бу кыа ото уонна бу Кыа ото боҕуруоскай диэн ханна үүнэрий? Кыа ото диэн буолан биһиэхэ бу алаастарга да үүнэр уонна бу өрүс кытылыгар үүнэлэр эмиэ араастаах бу кыа кыа ото диэн бу Кыа ото диэн. Аһаа бордук эмтээх олор нуучалыыта полынь диэн буолар. Богородская трава эбэтэр чабриес билим дьоннор элбэхтэ хомуйар буолар. Бу кытылга үүнэр дии. Кытылга үүнэр бу ман чайга кытта биэххэ сөп. Бу холобур маннык да. Аха ити бэйэтэ Богородская трава онно бу кытыан уонна ордук туһалаах кытыан Ыраастыырга. Ыраастыырга. Мана болунан күһүн ордук киһи бириэмэлээх бокуойдар кэмигэр дьэ хатаран хаһаанан кэбиһиллэр. Ордук бу хатарыыта наада холобур хаһаанарга. Холобур буоллаана Изабелла Степановна эн Бу оту ханнык ый кэмигэр хомуйбуккунуй бу Бу өрүс үүнэр? бэс ыйын хаҥат бэс ыйын ортотун диэки хомуйуллар буолана. Ыраастана ыраастана Ыраастанарга бу аамай хитэн турар кэмигэр гыныллар. Бэс ый Ардаҕа оо ыраас бэс ыйыгар. Бэс ыйыгар хомуйуллар. Оттон бу оту бу туохпут дии? Кытыаммыт Бу дии. кытыан бу кытыан буолан эмиэ бу отоннонуон илдьэн хомуйар ордук. Хомуйаччы оттон бу буолаанан Боҕоруодскай ото. Бу эмиэ хибэккиилээн турар кэмигэр хомуйуллар. Чоколо бэс ыйын төбүтүүтүн ыһыах диэки буолан итээччи. Бу Битерин көрөн өрүс кытылыгар үүнэр. Өрүс кытылыгар үүнэр Боҕуруоскай битибэт да. Үчүгэйди. Үчүгэй барыттаах. Оччоҕуна баланы ыалларбытыгар дьоммутугар сэргэбитигэр бартыгар маннык үчүгэй баайдык буруолатаан саҥа сылы көрсөллөрүгэр ровно бу кэмнэргэ ыраастаныы диэн. Ровно билиэн бу ыраастаныы. Наһаа үчүгэй. Онтон буоллана бу ыраастанааһыҥа диэҥҥэ уонна өссө ити оһохторун күлүн ааспыт сыллааҕыны бартын ыраастаан бараннар хос уот оттоллор диэн итини хүрүйэллэр баар эбит хаҥа уот оттооҕуна диэн саҥа сылга. Онон оттон буоллана бу 2020 ылбыт ааспыта бу ааһарыгар ааспыта бу былырыын 2020 ылбыт дойдутунан үтээти куһаҕан ыарыы дьан туран дьон сэргэ бараха дэрэ дьиксинэн оҕустук ити хылы аһардыбыт дии. Онтон бу келер үүнэр хылбыт бу 2021 сылбытыгар эн бэйэҥ дьоҥҥо тугу бэлиэҥ этэй холобур? Бу дьаҥ кэмигэр ордук биһиэхэ үүнэр чэбириэн киһи айылҕа төннүөн наада буолла, оннук кэмдэ кэллэ биһиэхэ мин дьоҥҥо сүбэлээн кэтэбин. Олору бу оттор мастар ордук дьэбилин туһалаах кэмнэрэ кэллэ. Олор бу кэмҥэ киһи бэйэтэ чайы оҥостуон наада. Бу таҕыстыҥна бии халаастарбыт өрө үүнэн тураллар. Олору бу мин оҥорон аҕалбыт дөлүһүөн ордук туһалаах бу билигин дьаҥ кэмигэр. Уонна бу хаҥа үүнэн эрэ тыллаатын кытта моонньоҕон хэбиттээх холобур цепочки дэнэр эмиэ чай гына оҥостоҕун. Бу буоллаҕынан бу моонньоҕон уонна бу буола клюква тоно турар, бу малина сэбиттээҕиттэн оҥоһуллубут турар. Бу буоллаҕынан холбуу холууру буруокка хэп дөлүһүөнү кытта бу сэбирдэҕи холуур хатын хаҥатыллан эрэ сэбирдэҕин оҥоруллар. Изабелла Степановна оттон дьэ эн балаҕаҥар ыалдьыттаабатах киһи аҕыйах буолуо. Оннооҕор билигин отутти Камчатка губернатора Солодов кэлэн эйиэхэ ыалдьыттаабыта, ыалдьыбыта. Уонна Алроса генеральный директора Сергей Иванов эмиэ эн бу чайгыттан амсайбыта, ыалдьыбыта. Эн көмүрүөккэр илдьэн эмиэ аһатан, алаадьыла алаадьынан аһатан, балаҕаҥҥа ыалдьыттаан эмиэ барбыт дьоннор Россия ото киэҥ иһириттэн кэлэн ыалдьыттаабыт дьоннор буоллаҕа дии. Оннуттан республикабыт араас улуустарыттан, нэһилиэктэриттэн Изабелла Степановнаҕа өрүү кэлэн ыалдьыттыыллар, дьаллар уонна сүбэлэтэллэр диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Оннуттан бу билиҥҥи кэмнэргэ биһиги көрдөһүүбүтүн ылынан Изабелла Степановна наһаа элбэх бу биэс араас чайы бүгүн илдьэ кэлбит, алта араас чайы. Оннуттан ити эппит курдук монньоҕон чайа, сирдэҕин чайа, дөлүһүөн, малина уонна бу боҕулас оттон диэтиҥ этэ өссө боҕулас оттон эмиэ чай оргутан араас үчүгэй минньигэс чэйдэрин оттун сөп. Ону буоллана эн билигин кэмнэргэ оччоҕуна тымныыларга бу билигин сах сиригэр олорорбут саамай тымныы оройо дии. Онно оччоҕуна эн дьоҥҥо сэргэҕэ бу маннык чэйдэри оҥостон иһиҥ витаминнэниэххэйин диигин дуо? Ордук билиэн биһи алаастарбыт үүнэллэр. Аны буолан баны кэмин таба туһаныахха наада уонна хатарыытын отой күн көрбөт сиригэр хахха сиргэ хаһааныахха наада маны. Уонна кэмнэрдээх хассыар диэн хомуйуохха наада уонна ардаах быылаһуох уол кытыттан хомуйуллубат толобур. Ону ыраах алаастарга хол хомуйуохха наада. Уонна күнүн көрөн, эмиэ туох барыта кэмнээх аһа. Уонна дьэдьэн хэбиттээх үчүгэй хаҥатыллан эрэрэ. Бу билин дьаҥҥа ону кытта дөлүгөн кулбуһуут. Сөп. Ити курдук биһиги дьоннорбутугар, бу көрөөччүлэрбитигэр олус үчүгэй сүбэлэри эттэ Изабелла Степановна. Бу ыраастаныы диэн саамай дьиэни-уоту ыраастааһын, киһи бэйэтин туругун ыраастаныы, наһаа үчүгэй сыт кэлэр манна уонна өссө ити били саас көттүбүтүгэр саамай түптэ оҥорооһун кэргэн ыраастааһын диэн эмиэ баар дии. Үчүгэйдик түптэлээн, кииннэн ыраастааһын, үрүҥ сиэли ууран эмиэ биэрэн иһиэтэн ыттаһарааһын диэн. Уонна болан оттон ити ити курдук дьэ дьоннорбутугар күндү көрөөччүлэрбитигэр сүбэлиэтиги бу кэмнэргэ тахха кэмнэригэр эһиги эмиэ бэйэҕит сатыыргытынан Изабелла Степановтан сүбэлэтэн эбэтэр бу ыраастааһын диэнинэн билэн көрөн туран дьиэҕитин-уоккутун, олорор сиргитин, үлэлиир сиргитин, тэрилтэҕитин ыраастаныаххытын сөп. Ити курдук буруо тахсан киһиэхэ эрэ маннык сайынныны саныыр, олус үчүгэй сыт кэлэр. Оннуттан Изабелла Степановна эйиэхэ махтанабыт бу элбэх баҕайы чайы, оту аҕалан дьоҥҥо-сэргэҕэ иһитиннэрэн бу манныгы үчүгэйдик сүбэлээбиккэр. Оттон эйигиттэн манныгы чайы дьон ылан атыылаһанынан дуу хайдах туулан иһиэхтэрин оҥостуохтарын сөп тоһолобут. Тохоор ылыахха сөп эрэ мен буолан дьоҥҥо сүбэлиибин үксэ манна бу кэлин киһи үөрэрэ баар эдэр ыччаттар, эдэр ыал кэлэр буоллулар. Мен хаһан дьон хаччылар просто сүбэлээн көрдөрөн биэр уонна кэмин ыйан биэрэбин. Онон ким баҕалаах холор буол быйыл дьаҥ эрэ туран быйыл балам үксүн аҕыйах киһи биир кэлэ туттулар. Онон ким баҕалаах кэлиэн кэмин көрөм. Сөп. Уонна буоллаана кэпсэтиибитигэр өссө бу боҕурус бу отторбутун аастыбыт, ыраастыбытын эттибит. Уонна сөбүлү таайааһыммытыгар диэн туран эттэх холобур бу стаканнары бэлэмнээрдим дии. Итинне буоллаана холобур эн туох диэн бу уулаах стаканнарга түгэтээрин быккыны. Билигин холобур ордук эдэр ыччаттарга те урукку курдук боһуорна тардыыта диэтер бэс хаамтар уну херген истиигин диэн уоппа. Инньэн холобур бу ыстакаан ити куттум, манна болланан бииригэр бу саахар кутабын. Бииригэр була туустаах уу бу, онтон биир ыстакааҥҥа буолар бу манньыат, алта манньыат уктум, бииригэр буоланан үрүҥ көмүс биһилэх уктум дьэ. Манна буоллаҕынан оонньуу кэмигэр киһини хараҕын баайан баран киллэрэллэр уонна дьэ иргитэн баран манталлараллар. Олор бу маны талбыт үрүҥ көмүс биһилэхтээх ууну. Бу буоллаҕына дьэ бу дьылҕан быйыл эйигин ыал буолар дьылҕан билгэлиир диэн буолар. Уймут ылгар. Уймут ылгар дьонон үөркөттүм дьонно үөрүнтан балтан манньат буолбут киһи холобур баай дуол диэн буолар. Оттон бу минньигэс саахардаах унулбут киһи дьабаай тот сыа-сыа буолах буолар диэн, онтон бу туустаах унулбут киһи дэ маны сэрэнтэллэр. Бу дьылгэн ырааҕайамҥын бараргар ордук хэрэнэн ыраастана барыаххын диэн уонна киһи бэйэтэ билэ эмиэ харысхаллаах буолуоххун наада диэн эрэтэллэр. Оннуттан бу эмиэ бэйэни дьылҕатын инникигин билэ сатаан холобур араас бүрүскэ хүрдэллэр, батта бүрүскэни хараардаллар, уонна ыйталлар да били бокуонньуктарынан ыраллар иҥиндиэччилэрди эһэннэ бу хергиген дуу буолтун. Ити билиэмэ итинниги ырар таллаах эттээх даҕаны, ону билбэт көрбөтөрө ньүмээнин ырар атын киһи кутун холобур кутун ырар эттээх. Оннук. Онтон буолан ити хорохтор ити бу суубуту ууран турабыт Николай Якутскай төлкө дии килиэтин, ону биле хаһыс страницаны арыйаҕын, хаһыс строканы ааҕаҕын, уонна ол суруллубут дьылҕа суругунан эйиэхэ эми буһулган буолан сөбөбүн эгиндиэччилэрди оннукка төһө итэҕэйэҕин. Ити билигин аһаа түбэһэр холобур мен көрүүбэр бу мантан ити тылтан маны бэйэм ити оҥорон таһаараҕын. Ону киһи өҕөрө диэн бу биһи классик суруйааччыларбыт кинигэлэрин. Уонна баллана Изабелла Степановна хабили ыалдьыттар кэлэннэр ыйталаһааччылар иҥинди холобур баллана инники дьылҕабын көрүөм доо, этиэм доо, бу хайдах буолуо иҥиндиэн холобур мин истибитим элбэх киһиэхэ кэлэһэччэрин уонна манна холобур кэпсэтэр буоллахпыт били бүтүктээхтэр иҥиниэхэ эмиэ чугаһаан ыйталаһааччылар дии холобур аны баллана бу кэмнэрген пока билинник билгелээх дьоннор бүтэйденеллэр онтон кэлин айық оһуктарыгар аһаҕас буолаллар диэн буолааччы оннук кайан туох диэн туругун эйигин этиим. Киһи кыһалҕалаах киһиэхэ эмиэ төһө кыайаргынан утары баран көмөлөһүөххэ наада. Уонна эдэр ыччаттар холобур бу билигин үлэ суох кэмигэр иҥэн ордук кэлэллэр. Бэйэлэрин холор уолларын ыстарыйдара диэн мин оннукка холобур хайдаҕыттан көрөн дьэ утары барааччыбын. Онон киһи кыһалҕатыгар утары үлэлиир наада эбит. Ол биһиги былыргы өбүгэлэрбит бэйэлэр бэйэ-бэйэлэрин бэрстэн ылсан олорбуттара, ыал ыалын кытта. Ону этэбин оҕом аал уот иччитэ кылааһынан илгийдин, алгыс бааһыаланнын диэмин этэбин. Олус үчүгэй этии. Оннуттан күндү доҕоттор, оттон дьэ эппитим курдук Зима Степановна бэйэтэ эмчит, аптекарь идэлээх киһи буолан быһыытынан кини маннык отторунан дьарыктанар да ыраатта. Уонна кини бэйэтэ аптекарь идэтинэн, онон билигин оттон аптекаҕа билигин үлэлээбэтэҕин да иһин бэйэтэ маннык оту хомуйан бу дьон туруктаах буоларыгар маннык чэйдэри оҥорон үчүгэй баайдык киһи ис кута сааһыланарыгар бэйэтэ сүбэтин, аматын биэрэр биир эмитыктанар убаастанар киһибит буолар. Ити курдук оттон күндү доҕоттор, оттон бу таҥха кэмигэр эппиппит курдук сэрэнэн, сэрбэнэн сыдьааһын ити өбүгэлэрбититтэн, өбүгэлэрбит бэйэлэрин ытык сүбэлэрэ диэн буолар. Ол аата бу кэмнэргэ улаханнык айдарааһын, улаханнык хаһыытаһыы, арбур буолсуу, ордук ыччаттарга диэн да үбэлээн аһа чуумпутук дьыллыахтаах диэн бу кэмнэргэ кириһиэнньэ кэмнэр оттон 19-ка холобур хүллүгүттэр киирэллэр диэн хахалар өйдүүнтүктии биһиги кириһиэнньэ тымныылара мен бу дьыбардаах түүннэргэ киэһэлэр улаханнык айдаардыбаттар нонну айдаардыбаттар уонна оттон дьэ бу хаамай кэмнэргэ сиэри туому тутуһан ыраастанан дьиэххэ диэн эһиэхэ дьоммутун сэргэлиэр сүбэлиэтибит. Уонна оттон былыргы дьоннорбут эмиэ бу айанньыттары уонна билгэлииллэр этэ. Биир оттон ити аттыбытыгар турар төгүрүк остуолбутугар ити улталаатыбыт холобур аттаах киһи ат туйаҕын тыаһа иһиллэр дьыбарга бу хайдах киһи кэлэн иһэрин эмиэ онон билэллэрин диэн кэпсииллэр буо. Уонна көмүлүөк аттыгар олорор эмээхситтэр холобур көмүлүөктэрин оттон бараннар манаатыттан уот уот хайдах уот хайдах тыаһырыттан уонна уот ыстаннаҕына дьэ ыраахтан Ыраахтан айанньыт дьэ кэһииллээх үтүө диэн бу үөстэрин холумтанна итии чайдан бэлэмнээн ылаллара өлгөлөрбүт олуһун этигнэртэ билигин эмиэ бу урукку үгэспит бүтүллэн ыал ыалын кытта ыалдьыт кэлэрин эмиэ үөрэ-көтө көрсүөҕүн бу те киһи холумтана бу хахалар ордук дьаһылаас чугас буолар кылаас курдун алгыс абыраатын диэн харысхал хаххаластыын биһигини холобур хахалары ийэ кут ийэ өй уонна ийэ тыл эрэ быыһыаҕа чоҕолор бу маннык хайдах дьаххаан оҕолоххо диһэн Изабелла Степановна эйиэхэ махтал, үтүө тылларгар, үтүө сүбэҕэр, бу дьоммут сэргэбит үчүгэйдик төһөдө кылгас кэмҥэ кэлэн манныгы дьыктаан кэпсээтэргин оттон дьэ олус үчүгэй этиилэри этэн уонна бу барыта хайдах эрэ ыраастаныы барыта доруобуйа туһугар дьол олох туһугар кэпсэтиилиэн. Ити курдук оттон дьэ доҕоттор салгыы билиҥҥи киэһэртигэр салгыы бу хаҥа дьыллар киэһэлэрэ бара тураллар, оннуттан этэҥҥэ аастылар бу диэххэ сөп. Оннуттан нэһилиэктэргэ, улуустарга, куораттарга араас тэрээһиннэр куйаар ситиминэн да ыытылыннылар үксүн. Уонна куйаар ситиминэн оттон билигин оннук үлэ бара турар дьоммутун бартын куйаар ситиминэн көрөн истэн, кинилэри кытта алтыһан үлэбитин ыыта олоробуппут. Биһиги нэһилиэкпитигэр бу саҥа дьылларга саҥа дьыллар тэрээһиннэригэр тэлгэһэни киэргэтии диэн саҥа дьылга тэлгэһэлэри киэргэтии куонкуруһун ыыттыбыт күрэҕин. Ол күрэхтэ битигэр оттон дьоннорбут эмиэ көхтөөхтүк кытыннылар диэххэ сөп. Үчүгэйдик кытыннылар. Оннуттан бу дьиэ кэргэтиитэ тэлгэһэни киэргэтии диэн тоҕо наадалааҕый диэн холобур хайыыры буоллахха бу сылы көрсөргө дьон сэргэ сэргэхсийиитэ дьонун сэргэтин бу бэйэтин нэһилиэгин дьонун үөрдүү үөрдүү буолар онну наһаа үөрдүү уонна хаддери киһи киэргэммит тырымна суохтаах дьиэни көрдөххө тэлгэһэни көрдөххө киһи сүргэтэ көтөҕүллэрди оннук онон буллана бу кэлми кэмнэргэ оттон ити республикаҕа даҕаны улууспутугар даҕаны уонна нэһилиэктэргэ тэлгэһэни киэргэтии дьиэни киэргэтии диэн наһаа бу кэлин дэлэйдэ дии дэлэйдэ ыаллар наһаа оҥостор буоллулар дьиэлэрин таһын. Араас бу быйылгы холобур оҕус сыла буолла дии. Оҕус сылыгар оҕуһу олох оҥороллор хаарынан, мууһунан, тырымнас уоттар сандаара тыгаллар, харыйа тырымнас уоттара уонна тэлгэһэҕэ чуй баай манна кэдэрэн оҕо саас кэлэн оонньуур курдук тэлгэһэлэрин оҥортууллар, бииһинньикпитигэр оннук оҥордулар. Онон буоллаана биһиги бүгүн бу түмүктэрбитин таһаарыахпыт, туттартыахпыт. Бу күрэхтэһиибитигэр дьиэ кэргэн күрэҕэр тэлгэһэни киэргэтээһиҥҥэ диэн наҕараадаланар Молоховтар дьиэ кэргэттэрэ 2021 сыл көрсө дьиэ тэлгэһэтин киэргэтиигэ Саҥа дьыл сахалыы тыына диэн анал аат анала баһаалыста Катерина саха дьонунан ыҥырабыт уонна грамота туттарабыт. Уонна буоллаҕына эйиэхэ дьиэ хаччыннар билиис кытарабыт. Эйиэни буоллаҕына көмөтүк сахалыы тыыннаах, онон эйиэхэ көмөтүгэр ыскырыытыгар кэлэн итинник туттарабытыгар баҕарабыт. Иккитинчи сүүрбэ сыл көрсө дьиэ кэргэнин киэргэтиигэ Саҥа дьыл уонна оҕо саас диэн аналааты иҥэрэбит Усовтар дьиэ кэргэттэригэр, Ольга Федот Усовтар дьиэ кэргэттэригэр биһиги наҕараадабытын туттарабыт диэххэ уонна буоллаҕына Усовтарга хаччыннар бириэмийэбитин туттарабыт Усовтар дьиэ кэргэттэригэр уонна буоллаҕына итини сэргэ оттон Ольга Федоровна бэйэлэниэ түөлбэ салайааччыта буолар. Онон буоллаҕына сайдыс түөлбэлэр наһаа үчүгэйдик эмиэ бэйэлэринэн киэргэтинэннэр дьон бөҕөтүн үчүгэйдик бары бииргэ сомоҕолоһон киэргэппиттэринэн сайдыс түөлбэҕэ эмиэ грамотын саҥа дьыллаах грамотын туттарбыт Ольга Федоровна махтал. Саҥа дьыл сардаҥалаах аартыга диэн олус үчүгэй номинация олохтоотубут. Бу буолланыттан киирэн истэххэ, аартыкка дьиэлээх, холобур Бүлүүчээн диэкиттэн кэлэн истэххэ, ыраахтан кириэстээх уоттара тырымныы туралларын көрөллөр. Оччоҕуна ол бастакынан уот көстөр, Игнатьевтар дьиэ кэргэттэрин тэлгэһэтэ буолар доҕоттор. Саҥа дьыл сардаҥалаах аартыга аналааты биһиги иҥэрэбит. Варвара, Дмитрий Игнатьевтар дьиэ кэргэттэригэр, Варвараҕа дьиэ хаһаайкатыгар грамотабытын биэрэбит уонна хаччыннан миниистирин Иккитинчи сүүрбэтин сыл көрсө тэлгэһэтин дьиэ киэргэтин тэлгэһэтин киэргэтиигэ Саҥа дьыл тырымна суоттара диэн анал аат хаһаайынынан буолаллар Мария Афанасьевна Афанасьева дьиэ кэргэнэ доҕоттор уонна эмиэ хаччыннан бириис туттарабыт. Оттон дьэ татаар бөһүөлэгэр саамай тырымна суоттардаах бу Афанасьевтар дьиэлэрэ уоттара буолар, онон дьэ эҕэрдэлиэххэ сөп уонна хаччынан эмиэ бириэмийэбитин кытта грамота туттарабыт Толяҕа уонна кинилэргэ наһаа үчүгэй эмиэ оҕус оҥоһук баар этэ Толя. Бастыҥ Саҥа дьыл дьыллааҕы тэлгэһэ диэн олох дьэ бары күүтэн иссээри бэлэм олорор буолуохтааххыт. Онон дьэ кэлэ бара сылдьар дьоннор бары көрөҕүт оҕолор, дьон-сэргэ уонна НВК каналыгар эмиэ көрдөрбүттэрэ НВК-ҕа кинилэр дьиэлэрин бастакыннан. Онон дьэ таайбыккыт курдук доҕоттор наҕараадаланар Тимофеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Бастыҥ Саҥа дьыллааҕы тэлгэһэ диэн күрэс кыайыылааҕынан буолла уонна Кириэстээх нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатын анал бирииһэ киниэхэ туттарыллар. Хаһаайка Ирина Егоровна уонна Ирина Егоровнаҕа үөрэн-көтөн туран Кириэстээх нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан Вальса Николаевич дьиҥинэн кэлэн үөрэ-көтө туттарыахтааҕа ити кыайан билиэтин бэт уол иистибит. Дьэ, Бу Ирина Егоровнаҕа маннык бириис туттарыллар. Ытыс тыаһын биэриэхэйи уонна өссө Христина коллективыгар биһиэхэ саҥа наһаа үчүгэйдик көмөлөспүппүт иһин Христина коллективын кытта мен бииргэ үлэлэһэбит. Онон дьэ Христиналарга бэйэбит эмиэ тэрийээччилэр анал бириискэнэн дьэ итинник диэн турамын доҕоттор уонна ситим түөлбэҕэ салайааччы Лариса Ивановна Дорофееваҕа грамота туттарыахпыт. Ситимнэргэ кинилэргэ саҥа дьыллаах түөлбэлэрин олус үчүгэйдик киэргэппиттэрэ. Дьэ доҕоттор бары бу наҕараадаламмыт кыайыылаах дьоннорбутун өссө төгүл махтанан эргэ саҥа дьылынан эҕэрдэлээн туран кинилэргэ анаан ыччаттарбыт оскуолабыт үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэрин музыкальнай эҕэрдэлэрин үөрэ-көтө эһиэхэ тиэрдэрбитин көҥүллээн доҕоттор. Дьэ, көрсүөххэйиҥ, Кириэстээх орто оскуолатын үрдүкү кылааһын үөрэнээччилэрэ эһиги иннигитинэн эргэ саҥа иннигитигэр эргэ саҥа дьылынан бэйэлэрин музыкальнай эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Бу эргэ Саҥа дьыл эһиэхэ барыгытыгар үтүөнү кэрэни аҕалла бу үүнэр сыл 2021 сылбыт. Дьонум-сэргэм уйгу-быйаҥ кэлэ турдун, үп-харчы баар буоллун, санааҕыт сааһыланнын, хасыал аайы үөрүү тосхойдун. Махтал, аны ситиигэ көрсүөххэ диэри.